Знаг телекӕсджытӕ нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Бӕрзонддӕр кӕнынц дохтырты квалификаци. Республикӕйы уагъд ӕрцыд фыццаг дунеон медицинон конференци. Скъуыддзаггонд цӕуы Эрцъойы хъӕуы цӕрджыты проблемӕ. Уӕхскуӕзӕй куыст цӕуы хъӕумӕ дон бауадзыныл. Поэзийы ӕвзист ӕнусы ӕртӕ стыр поэты Цхинвалы уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Фыццаг хатт Цхинвалы уагъд ӕрцыд дохтыртӕ-терапевтты конференци. Докладтӕ бацӕттӕ кодтой Уӕрӕсейы медицинон академийы профессортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ма Хуссар Ирыстойнаг дохтыртӕ. Конференцийы тыххӕй у Битеты Иринӕйы репортаж. Республикӕйы дохтыртӕ-терапевтӕн уагъд ӕрцыд фыццӕгӕм ӕхсӕнадӕмон медицинон конференци ахӕм номимӕ Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады райрӕзты практикон аспекттӕ. Конференцийы нысан у дохтырты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ интеграцион ахастытӕ раразмӕ кӕнын. Формат проведения конференции, когда не только российские специалисты делятся с нами своим опытом, а когда и юго-осетинским коллегам, пускай небольшой, пускай ограниченный опыт предоставляется возможность представить на суд независимым экспертам, мне представляется очень-очень важным, потому что именно в интеграционных схемах как раз-таки заключается эффективность дальнейших лечебных схем. И наши пациенты могут почувствовать улучшение лечения в схемах назначаемых препаратов только после того, как врачи будут ознакомлены с опытом, с мировым опытом тех же самых новых лекарственных средств применения в практике и использования тех или иных возможностей диагностики. Конференцийы сӕйраг докладгӕнджытӕ уыдысты Уӕрӕсейы медицинон академийы сывӕллӕтты медицинӕ ӕмӕ терапияйы кафедрӕйы профессортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, медицинон зонӕдты доктор, профессор, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт дохтыр Александр Автандилов. Иу докладмӕ бацӕттӕ кодта не мзӕххон медицинон зонӕдты кандидат, терапияйы кафедрӕйы доцент Пухаты Алена. Конференцийы раныхасгӕнджыты хсӕн уыдысты Хуссар Ирыстойнаг дохтыртӕ. Докладтӕ бацӕттӕ кодтой республикон рынчындоны хайады сӕргълӕуджытӕ. Конференцийы докладтӕм байхъусын сӕ бон уыд канд терапевттӕн нӕ, фӕлӕ ма кӕй фӕндыд, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Конференци уагъд ӕрцыд паддзахадон университеты конференцитӕ уадзӕн залы. Йӕ хайадисджытӕн арфӕ ракодта уӕлдӕр ахуырадоны ректор Тедеты Вадим. Уый банысан кодта республикӕйы ахӕм мадзӕлттӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй сты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты министр Тотчиты Георги куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм конференцитӕ ахъаз кӕнынц республикӕйы дохтырты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Битеты Ирина, Гасситы Арсен, информаци рауагъд абон. Ацаз июнь ӕмӕ июлы мӕйты Хуссар Ирыстоны арӕнгӕрон районтӕй сӕ иуы арӕнхъахъхъӕнджытӕ мидхъуыддӕгты министрадимӕ иумӕ уадздзысты комплексон мадзӕлттӕ. Сӕ нысан у Хуссар Ирыстоны закъонады фӕткхалӕн цауты ныхмӕ профилактикӕ, хъусын кӕны республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты пресс-службӕ. Комплексон мадзӕлтты нысан у паддзахадон арӕны уавӕрмӕ, арӕнгӕрон зонӕмӕ адӕмы ӕмӕ транспорты фӕрӕзты бацыд ӕмӕ арӕнмӕ хӕстӕг хъӕуты хӕдзӕрттыл графикмӕ гӕсгӕ зилын ӕмӕ сӕ бӕрӕг кӕнын. Арӕнгӕрон хъӕуты цӕрджытӕм хӕдзарӕй рахизгӕйӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уа гоймаджы бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтт, цӕмӕй дызӕрдыгдзинад ма ӕвзарын кӕна структурӕйы кусджытӕм. Курӕг стӕм, цӕмӕй цӕрджытӕ ӕмбаргӕ ахаст равдисой, мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы цы зындзинӕдтӕ ӕвзарой, уыдонмӕ. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Хъарм боныгъӕдты Коцойты Арсены уынджы канализацийы хызӕгтӕ байдзаг вӕййынц алыхуызон быронӕй, ацы фарсты фӕдыл хъаст кӕнынц цӕрджытӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканалы куыд банысан кодтой, афтӕмӕй проблемӕ аскъуыддзаг кодтаиккой раздӕр дӕр, цӕрджытӕ сӕм куы фехъусын кодтаиккой, уӕд. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ радон ӕрмӕджы. Коцты уынджы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц канализацийы системӕ бронӕй кӕй байдзаг, уый фӕдыл. Ацы проблемӕ сывзӕры тынг арӕх. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ тӕвд рӕстӕджы уынджы ӕнуд тӕфӕй сӕ бон нӕу фӕрсӕгтӕ бакӕнын, уынгмӕ рахизын ӕмӕ сатӕг уӕлдӕфмӕ абадын дӕр. Тыхсӕм тынг канализацийы тӕфӕй. Миносы канализацион фӕстийӕ нӕ корпусы фӕстӕмӕ тӕзы ӕмӕ рузӕнг бакӕнӕнджынӕй. Хӕусырдыгис. Шалдӕр хатт бахатыдыстӕм санэпидемстанцӕмӕ дӕр, ЖКХ-мӕ дӕр, горисполкомӕн йӕхимӕ дӕр заявленитӕ нын коллективный заявленитӕ. Иу хатт ӕрцыдысты, асыгъдӕг ӕй кодтой, фӕлӕ дарддӕр ӕндӕр ницы. Уый хъӕуы трубатӕ раивын, трубатӕ куы нӕ раивой, уӕд бӕстон ис нӕ фӕивджинис. Ӕмӕ уынгмӕ рахизӕн дӕр нӕ вӕййын бойдо. Тӕфӕй сывӕллӕттӕ сфой кӕдӕм оссӕм хъазынмӕ. Уынгы бодын дӕр нӕй, лӕууӕн нӕй, рудзгуытӕн бакӕнӕн нӕй. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕ фӕнды бахатын горӕты администрацимӕ, цӕмӕй нын ас фарстмӕ ӕркӕсой ӕмӕ нын ӕй саразой. Паддзахадон унитарон куыстад Водоканал-ы сӕйраг инженер Сиукъаты Иван фехъусын кодта, зӕгъгӕ, канализацийы хаххыл стыр проблемӕтӕ нӕй. Йӕ хусаг вӕййы хӕтӕлтӕ бронӕй кӕй байдзаг вӕййынц, уый, ӕмӕ йӕ ныр асыгъдӕг кодтой. Зӕгъгӕ, цӕрджытӕ афоныл куы бахатыдаиккой паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы абонентон службӕмӕ, уӕд аварион бригадӕтӕ ӕрцыдаиккой ӕмӕ сӕ рӕстӕгыл аиуварс кодтаиккой. Уый тыххӕй ис сӕрмагонд телефоны номыр. Суткӕйы дӕргъы радгӕс вӕййы диспетчер, ӕмӕ иунӕг бадзырд дӕр ӕнӕхъусдард ма хъуамӕ баззайа. Горӕты цӕрджытӕй бирӕтӕ сӕ проблемӕйы фӕдыл кӕдӕм бадзурой, уый куы нӕ фӕзонынц, уӕд сӕ хъастимӕ ӕрбацӕуынц паддзахадон телеуынадмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕнӕм сӕ проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Нӕ исӕн къордтӕ сӕм арвитӕм ӕмӕ эфирмӕ ӕрмӕг бацӕттӕ кӕнӕм. Афтӕмӕй та бирӕ хатт уыцы фарст кӕмӕ хауы ӕмӕ аскъуыддзаг кӕнын кӕмӕ ӕмбӕлы, уыцы министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕтӕ проблемӕйы фӕдыл зонгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц. Тыбылты Эльвира Коцты Зарина Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Скъуыддзагонд цӕуы Эрцъойы хъӕуы цӕрджыты проблемӕ дӕр. Уыдон рагӕй тыхстысты фӕндӕгтӕ ӕмӕ нуазыны доны хъуагдзинадӕй. Ныр ӕввахс рӕстӕджы хъӕумӕ уагъд ӕрцӕудзӕн дон. Темӕ дарддӕр кӕны Цоциты Фатимӕ. Дзауы районы Эрцъойы хъӕуы цӕрджытӕ дӕргъвӕтин азты тыхстысты ӕнӕдонӕй доны хъуагдзинады ййӕфтой 1990 дыккӕгӕм азӕй нырмӕ. Зӕххынкъуысты рӕстӕджы суадӕттӕ кӕй фесӕфтысты, уый аххосагӕн. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ дон ластой сыхаг хъӕутӕй. Ацы хъуыддаг сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зарын кодта стыр зындзинӕдтӕ, уӕлдайдӕр та зымӕгон рӕстӕджы. Хъӕуы цӕрджытӕ бахатыдысты Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕгмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕна ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Ныр уже иу цыппор боны кусӕм, къӕвда дӕр уары, къӕвда, фӕлӕ нын къӕвда дӕр не стых кӕны. Уӕддӕр кусӕм, цӕмӕй дон рацӕуӕм изӕры, абон бауадзыстӕм дон уже. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ уырнгӕ дӕр нӕ кодта, искуы сӕм дур рацӕудзӕн, уый. Фӕлӕ ныр Дзауы администрацийы хъӕппӕрисӕй цӕрджыты проблемӕ скъуыддзаггонд цӕуы. Землетрясение Tamam дуннӕ фесӕфтысты. Феннӕм мӕнӕ донозын чорда. Мӕнӕ ныджен ченгин. Стыр бузныг стӕм нӕ президентӕй дӕр. Анатолий Ильичай, что нохам хорз хъуыддаг аразы. Кусджытӕ бацархайдтой хӕтӕлтӕ арфдӕр баныгӕныныл, цӕмӕй зымӕгон бонты ма ныссӕлой. Цоциты Фатимӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд цымыдисон изӕр. Куыд бандӕвтой ӕртӕ уырыссаг поэты сфӕлдыстадтӕ поэзийы ӕвзист ӕнусы цардыл. Изӕры хайадисджытӕ ӕмӕ уазджыты хсӕн уыдысты библиотекӕты кусджытӕ, университетты ӕмӕ скъолаты ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ. Изӕр уагъд ӕрцыд поэзийы боны цытӕн. Изӕр уагътой Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы методисттӕ. Уыдон уазджыты базонгӕ кодтой ӕртӕ уӕрӕсейаг поэт Игорь Северянин, Андрей Вознесенский ӕмӕ Булат Акуджавайы цардӕй иуыл нысаниуӕгджындӕр цаутимӕ. Игорь Северянин у поэзийы ӕвзист ӕнусы ирддӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу. Уый фыццаджыдӕр зынгонд у йӕ эпатажондзинадӕй. Йӕ удыгасӕй йӕ уацмыстӕй мыхуыры рацыд дыууын ӕмбырдгондӕй фылдӕр. Зындгонд уӕрӕсейаг поэт Андрей Вознесенский курдиатӕн табу кодта Борис Пастернак. Йӕ хӕлардзинад бандӕвта йӕ аивадыл ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй йӕ цардыл дӕр. Йӕ хъӕлдзӕг ӕмкарӕнтимӕ уый уырыссаг поэзимӕ бацыд метеоры хуызӕнӕй. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Пӕрӕстаты Манана банысан кодта, зӕгъгӕ та йын радон хатт йӕ зӕрдӕ барухс кодтой поэтикон изӕрӕй. Мы открываем, у нас есть возможность вот здесь, на вашей площадке, как писал Пушкин, разорвать свое сердце и воздвинуть каждое сердце каждого здесь присутствующего из университета вот в это большое пространство. Спасибо вам огромное. Вы не устали от нас. Вам приятно нас видеть. Спасибо. Булат Окуджава у советон ӕмӕ уырыссаг поэт, бард, прозаик, сценарист ӕмӕ композитор, у дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр эстрадон зарджыты автор. У авторон зарӕджы жанры ирддӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу. Йӕ зарджытӕн уый ӕмдзӕвгӕтӕ ӕвзӕрста ӕрмӕст йӕхи фыстыты хсӕн нӕ, фӕлӕ ма Кавказы ӕмӕ Нарты эпосы аргъӕуттӕй дӕр. У Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хӕсты темӕ стыр бынат ахсы йӕ аивады. Ах, война, что ж ты сделала подлое? Стали тихие наши дворы, наши девочки платьица белые подарили сестренкам своим. Сапоги, да куда от них денешься? Да зеленые крылья погон. Вы наплюйте на сплетников, девочки. Мы сведем с ними счеты потом. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уырыссаг ӕвзаджы кафедрӕйы доцент Госаты Джульетта ӕхсӕзӕм июны нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон. Изӕры организатортӕ йын зӕрдӕбын арфӕтимӕ балӕвар кодтой дидинтӕ. Филолог банысан кодта, зӕгъгӕ, поэтикон ныхас хъӕзныгдӕр кӕны адӕймаджы миддуне. Арӕх рауӕрӕхдӕр кӕны политикон ӕрвгӕрӕттӕ дӕр. Иу хатт ӕмдзӕвгӕйы рӕнхъ куы бауарзай, уӕд уый у цӕрӕнбонтӕм. Я подумала, боже мой, как хорошо. Все время люди жалуются, что библиотеки угасают, что мало народу ходит, что интернет губит чтение, а следовательно подрывает основы настоящей интеллектуальной жизни. Люди демонстрируют свою глупость в фейс выражениях, ставят себе лайки. И этим живут. А хорошая книга уходит, времени нет. И я рада, что хоть сегодня мы вспомним нескольких поэтов, которые посетили мир Банана Магрезовна в его минуты роковые. Фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультеты дыккӕгӕм курсы студенткӕ Хъодалаты Мария гитарайыл сыххӕст кодта йӕхи фыст зарӕг. Верю, я верю в перемены. Возможно, придется долго ждать. Главное, чтобы хватило веры. Поэттӕй алчидӕр стыр хайбавӕрд бахаста уырыссаг поэзимӕ. Ацы поэттӕ фыстой хицӕн рӕстӕджыты. Алчидӕр сӕ бавзӕрста алыхуызон зындзинӕдтӕ, фӕлӕ сӕ аивадӕй стыр фӕд ныууагътой уырыссаг поэзийы. Тыбылты Эльвира Коцтаида информацион рауагъд абон. Гуыцмӕзты Михалы фыст спектакль «Бирӕгътӕн абон уагъд ӕрцыд генералон репетици». Артисттӕ ма фылдӕр архайдтой спектакль бацӕттӕ кӕныныл. Ӕвӕрӕг режиссер Тъехты Василийы ныхӕстӕм гӕсгӕ комеди «Бирӕгътӕ» у тынг цымыдисон. Уым ирд ӕвдыст цӕуы ныййарджыты ӕмӕ сывӕллӕтты ӕмахастытӕ. Режиссеры ныфс ис, театруарзджытӕй спектакльмӕ чи бакӕса, уыдонӕй дзы алчидӕр йӕхицӕн хатдзӕгтӕ кӕй сараздзӕн ӕмӕ уыцы ӕмахастытӕ кӕй райсдзӕн хорз цӕвиттон. Тынг хорз комеди у, мӕнӕ раджы ныффыста, фӕлӕ абоны цардмӕ йын ис тынг хорз афтӕ кӕсы дзы, ӕз ӕй афтӕ нӕ комкоммӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ дзы абон адӕм сӕхи фендзысты, бирӕ чидӕртӕ. Тынг йдӕй ӕвдыст цӕуынц мӕнӕ сывӕллӕттӕ сӕ фыдмӕ цы ахастытӕ ис. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм феной. Сӕйраг рольтӕ дзы хӕст кӕнынц Хаситы Вильгельм, Хуыгаты Джамбулат, Дгъуызты Жанна, Чухели Натя. Алкӕмӕ дӕр сидын, цӕмӕй ӕрбацуа, алы ирон лӕг дӕр фена, уӕд ахъуыды кӕндзӕнис, мӕн абон нӕ ӕгъдӕуттӕ цавӕр сты, уый. Ныр та базонгӕ у спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Спортивон комплекс «Олимп» цӕуы профессионалон боксы изӕр. Турнир организацигонд ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийы хъӕппӕрисӕй. Спортуарзджытӕ фендзысты фараст тохы. Тохты хсӕнты зардзысты Ирыстоны эстрадӕйы зарӕггӕнджытӕ. Сӕйраг тох уыдзӕн фӕсивӕды хсӕн дунейы чемпион Тедеты Суслан ӕмӕ Узбекистаны минӕвар Улугбек Холовы хсӕн фембӕлд. Дысон турниры хайадисджытӕ иуылдӕр ӕнтыстджынӕй рацыдысты сӕ уӕзтӕ сбарыны процедурӕ. Абон та боксерты хайадистӕй уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Дзауы районы Самбойы скъолайы хъомылгӕнинаг Карсанты Тамерлан ссис Цӕгат Ирыстоны Октябры поселочы республикон турниры уӕлахиздзау. Тренертӕ Хъоцыты Тамерлан ӕмӕ Беджызаты Гияйы хъомылгӕнинаг 55 килограмм уӕзы категорийы архайгӕ фӕуӕлахиз йӕ тохтӕй алкӕцыдӕр. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ерысты хайад кӕй райста 160 ӕвзонг богалы. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 12. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 12. Къуайсайы хурбоныгъӕд бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ленингоры районы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 13. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 25 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 13. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.